Igual, tranquilo. Porfio. ¡Oh! ¿Quién eres tú? Soy el príncipe de los bosques, porfianos. Oh, gran príncipe, ayúdame. Vengo a darte. Inclínate ante la espada que te salvará. Es el palo porfiano. Con este poder salvarás a todos tus amigos. ¡Dios mío! ¡Uy! ¡Oh, es mucho poder! ¡Dios mío! Concéntrate. Su poder te ayudará y te guiará en el bien. Y vos Ahora los mataré a todos. ¡No! ¡No!